Certificate handover sāra, chiwui thili, awunga khaniniwui pāngshim sākhangarok program kāra, chiwui thili, naowali ithumwui Khamlang Baptist Church wui yongkahoma, Mister Sangkhaning Chingkhai, ana ithumwui sokhamiwui seihā sākhuilaga, chieina mathang mathang zatmamanda community hall chili pung kazipta. Ara iwui naongalāva, ana service hi iwui member akha sāsālala, ara ina khamayā athishurda ningyāng unglāk eina Khamlangwui member sākhavai, arui hi iwui khamayā transfer certificate hi arui amei khararwui pāngli misangda lei. Oh. Ara Khamlangwui ngavei eina Theivannaobingla, Khamlangnaobingla ara ngarumda, marching sāmamanda aramli ungzangkhavai zatpam ko. Cho. 16.